اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن القوم الكافرين. Хьан дош дохо дацара, Хьамзате шаьш дӀакхайкхабеш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен дуьхьа кхузахь нийят дина зерат дешна, вай цӀера арадолчхьана новкъа хьадогӀучу хенахь яххинчо яьккхича Делан еза тӀера хила болу мел яьлла. ХӀокхуза хьакхаьчча доладина дина чехь зуькарлонах хила болу мел яьлла. Ӏоллаллахь, Ӏуллиллахь алар, ког-куьг тохарехь, тӀерадаьлча хьасарах, багараьлча Ӏанарах, вовшийн бӀаьрахьаьвсина хьала тӀаьхьа хӀораммо салават диларехь, еш бахьана аят. ЛадоьгӀначо ладогӀарах, дика ойла йинчо дика ойла ярах. И Делан пайхамар, вешан устаз, эвлаяаш хьахабарх, дагабахкарах, Дала вайх белла хила болу мел ял Дала лойла вайна. Амин. Хьалха Делан салам хилла цунна Дала халкъе бакъонца дийна кхайкхо, элча вина ваийтина Мухьаммад пайхамар. Саллаллаху таӀала Цуьнах хӀоттавелла вахарх вешан устазан киши мубарак. Делан элчан доьзалшна, асхьабашна, Делан элчан хьажийна тӀера вахарх меттара шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Хьажа Делан киши нанна хедина, церан вежарий, церан цӀийнан ахӀлун дела. Делан элчан, вешан устазан киши мубарак хьажий карахула, яра дуьне дитина эгӀарта хӀусаме хьаяханчу Делан хасволчу Заран сират. Цундела сама Делан Абу Хьажина, Айтулла, Ширина, Делан сийлахь Ризван, Бексолта. Яра Мухьаммад Мовсар варж болуш, хьо Абу-Бакар тӀера воккхийчуьра эгӀарта хьо, эгӀарта хьо, массарна а бина. Делан Зара, Делан хас ма варна, цуьнан нанна а бина. Царна тӀера сагӀа бина, вайга дуьхьа весет бохуш, вай шайга дуьхьа весет дӀа а бохуш, вайх къесташ, эгӀарта хӀусаме дӀайохьуш лаьцна вешан мукъа важар, мукъа йижар. Вешан массеран дайшна, наношна, йижарна, важарна, боллучу вешан эгӀарта синош бина. Хьо Делаца шаьш гӀийла са а туьйсуш, мел кхайкхо вара шайн тӀехь дӀа а хадда, оцу Сибар-махка вешан гӀийла бисинчу бусалба важарна а, бусалба йижарна а бина. Вешан хьалха дӀабаханчу гӀазоте ахӀлашна а бина. Малхбале корера, малхбузе корера кхассалц Делан элчанна а, устазан хьажийна балахь хила лууш метте, дуьненна а, къематденна а и шиъ шапаӀат даза ца волуш метте балахь кхачо, оцу Делан элчанна, вешан устазан хьажий ларам бина церан кара дӀабайла. Я Раббана, хьоьжун Дела, тхан эшнарг метте хӀоттабай. Меттахь аьлларг къобал кхочуш нуьре бай, цӀена сагӀа бай, къобал вац. И мел оцу Зара ай дӀакхача. Цундела сагӀа бай оха мел кхайкхича массо а синош кхача. Хьан вазаллай, сийлаллай дуьхьа, Ӏазапе лаца хьакъ хилларг велахь, и мел бахьана Ӏазап хьалавита. Амин. Хьалаваьлларг даржехь, диканехь, мулкехь сагӀа ваккха. Хьайгара къахетаме, хьайн элчанера шапаӀате, устазера шовкъе бертина вахара, иза тхо а кхин белларш кхача. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь цхьа сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар, Умматах дерг гӀо йо, Кайсаев. Амин. الحمد لله رب العالمين. Амин. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Воккхачо, воккхачо, воккхачо. Ассаламу Ӏалайкум, али шайгара салам, маршалла, дуьхьа весет. Ассаламу Ӏалайкум, али салам, маршалла, дуьхьа весет.